Tapi tenang saja, tidak apa-apa. Oke enggak? Oke dong. Kekunting. Gunting lagi. Ya, masih banyak teman-teman yang bolong. Jadi kita langsung aja yuk. Aku agak lumayan susah, jadi aku nggak butuh bantuan kalau aku yang bola sendiri. Asik, yes. Mana gitu loh. Aku nanti kalau syuting ini belum selesai, jadi aku salah tidur. Apa ya guys? Biasanya ke masjid, sekarang di rumah. Yang biasanya di rumah sudah ke masjid. Ya. Heran. Jangan bisa nyangkut, bisa nggak sih? Ikutan. Tapi nyoploknya oke. Kita coplok satu-satu ya teman-teman, karena ini udah agak nyebaran dikit, jadi kita cepat. Kalau suaraku kecil-kecil keras gitu karena sumuk. Oke, tidak apa ya. Semua tuh kalau pengen slow kita bisa semua tuh kita rapetin pakai double tip, rapetin pakai tisu, pokoknya pakai pacar rapetin, kita rapetin. Dan kita rapat semuanya pokoknya teman-teman. Pokoknya rapat aja. Mana susah juga, aduh. Karena ininya mana susah dikit, jadi kita pakainya tuh yang kita double dipnya. Kalau kebesaran sih ya gampang-gampang aja, kalau ini kan kecil jadinya terlalu gampang ya kan, bener enggak? Bener dong. Ya di sini aku ngurusin dong, ya ngurusin. Tadi ada yang lewat. Duh. Guys. Kita bisa pakai mana ya? Nah ini yang tadi aku cari. Yes. Look at that. Oke, udah selesai kan? Ya. Tapi guys, ini masih ada yang berlubang. Tuh, cantik. Berapa jam lagi sih? Udah, nggak apa-apa ya teman-teman. Yang penting kita berusaha agar menjadi slow. Kayak nanti nggak slow deh teman-teman. Karena nggak tertutup semuanya. Belum tertutup semuanya. Aku pakainya tuh jangan banyak, soalnya boros ya. Harus segini. Kalau yang lain-lain kan biasanya kadang-kadang pakainya tuh besar banget. Pakainya segini nggak apa-apa ya. Ya nggak sih? Aku kan udah bilang teman-teman kalau videonya agak lama gak apa-apa kan. Contohnya kok kayak gitu mbaknya. Terus kita oke teman-teman, kita udah. Sekarang kita ambil tisu, kita beresin aja dulu. Kita buat satu aja kalau kebanyak, kalau dua aku pusing banget teman-teman. Double tipnya udah mau habis juga nih. Hari ini lagi untuk keringet aja lah. Aduh capek. Aduh apa lah, gak keringetan ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Kita masih ada yang bolong dikit, jadi kita langsung aja kita. Aduh, duh. Ya guys. Yes, kita sudah mulai selesai, tapi nggak tahu jadi apa enggak. Oke, sekarang atasnya kita double lagi pakai yang baru. Oke, bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita sudah di. Sekarang kita ngapain ya? Oke, kita kasih tisu dan kasih tisu sepuasnya. Yang penting jangan ada yang bolong. Kalau ada yang bolong ya nggak slow ya teman-teman. Santai bro, jangan buru-buru, jangan keburu-buru. Kayaknya nggak slow guys, ya nggak slow, benar nggak slow. Oke, sekarang kita coba ceplok ya. Rasakan teman-teman, buatnya itu memang betul-betul kreatif ya, tapi ya anak mana ya, jadi ya gini teman-teman bentuknya. Jadi coba kita squeeze dulu ya, kayak nggak slow frame. Oh lumayan slow lah ya, slownya ya. Tapi aku sih lumayan berusaha. Ada teman-teman, saatnya ada asal. Oke, kita buang tisu yang ini dan coba kita squeeze dulu ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kita sudah buat ini. Sini tuh Humaila love. Saya memang betul yang ini sih. Tapi ini harusnya kan nggak, kan atasnya kan nggak kayak gini, maksudnya kayak rumah SpongeBob ya. Banyak mata laut anak suka sih. Alhamdulillah sudah selesai pemainnya. Tapi lucu ya, coba kita buat. Oh kebalik ya, sorry. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak ada yang bolong teman-teman, tapi kata hanya juga nggak terlalu nyatu karena ini nggak dikasih minyak wangi. Kalau tadi kalau nggak dikasih minyak wangi, yang penting tetap lucu dan gemes. Bikin asik deh. Kenapa nggak pakai ini? Karena kalian tahu kan rasanya betul. Males beresin ya, kayak gini aja udah males banget, apalagi sibuk banget teman-teman, makanya males. Bekas ini lah ya, tisu bekas ini tadi masih ada sisa. Gak apa-apa, aku masih aman-aman guys. Jadinya aku dikumpulkan dulu sampah-sampah. Aku tuh pakainya tuh baju yang dulu kita perkenalan itu. Jadi ya apa ya, sisi ini
dulu videoku dan sebelum di exit video ini, jangan lupa di like, comment, subscribe, dan yang paling penting share ya teman-teman di teman-teman